täna pingi peal, kui Viljandi tulevikul Jana Rõunap on kaartide täitumise tõttu eemal. Siis karistusalasse. Ja nüüd sinna keskele ja Kurutšaga ja Paplavskiselt tuleb tõrjelevikule ja saa kilusti kiirelt sööd kohe edasi. Kaitseliini pealt nüüd näitab ennast Toni Enala ka. Lang läheb ise löögile ja... Aken Viljandi tuleviku poole pealt. Kui nüüd väga ohtlik on võimalus viia juhtima. Olnud võimalust ka tulevikul vasturünnakutesse lülituda, aga nüüd väga hea löögi. Sinile ja võimalus! Ei sulle, kui nüüd karistusalasse pall jõuab, saaks sinna pea vahele. Frolov ühe puute pealt. Standard olukorrast, et sellise... Paidepuguse meeskonna puhul võiks olla enam. Piht võtab nüüd endale veel ette ja jätab nüüd Jaole ja esimene olemas. Nii et palju siis nüüd aega? 30 sekundit tagasi sa ütlesid, et see võib tulla lähiajal. See on loogiline. Ja nüüd on siis saanud Jan-Michael Jao omale värava kirja ja see on tema hooaja 10. Tabamus. Nii et Vandi luurannikku mängija viib Paide 32. Minutil juhtima. Ja. Piht küll tahtis endale ette võtta ilmselt selle palli, aga vaatame uuesti. No esimene liigutus väga hea. Kalma. Väga rumalas kohas ja kolm kahe vastu. Ja mängib endale palli ette ja Paplavskis natukene ilineb ja pall maandub. Saaks natukene palli kõrgemale liigutatud, sest Paide tuleb muidugi tagasi, aga praegu ei olegi nii palju enamust sealt. Ja nüüd suurepärane sööd Saagile ja üle. Ja nüüd tõstab veel Valgele mõõdetud sinna üks puude ja Valge ja Paplavskis on ka vastas. Värav oli tühi, otsib kuhu panna ja nüüd on mööl vabasel taga, aga Paplavskis ja nüüd on julgestus ka juba värava joonel. Loiga. Nüüd Allik. Ja siit on võimalik ühe puute pealt lüüa langusalasse. Ja saab Kaldma löögile ja saa Allik. Ja uuesti karistusalasse ja üritatakse natukene rohkem, tundub seda palliga siin. Penalti. Ja penalti. Ja Viljandi tulevikule selle hooaja esimene penalti muuses, mis määratakse. Kase saab ka kollase. Jah, ei jalg ees sisse, aga siin... Ja saag ja kindlad sisse. Ja Kaimar saagi 8. Tabamus sel hooajal viigistab seisu, nii et esimese poola lõpus see, mis läks positsioonirünnakus natukene vasturünnakus üle risti, siis nüüd penalti väga kindlad sisse. Jah, kui me rääkisime halvast olukorras. Toni Enala. Ja üle. Kohtunik seda justkui fikseerinud. Mööl. Ja veel sinna ette posti ja Paplavskis oli. Ja nüüd on võimalik siit Tanel Lang ja löök tuleb. Ja sai isegi Bulgaaria kõrgliigas ju mängida. Nüüd tuleb ohtlikult teemalt löök. Ja väga lihtsalt loigast mööda jälle. Kiirus milline. Kolmest meest läbi ja nüüd keerutas ja vasakuga veel natu. Kiirusega üritab jälle üks ühe vastu ette võtta. Ja nüüd Sinilaid, aga keskel. Frolov loigast mööda. Ja parema peale võtab ette ja taha posti ja Frolov lööb ära. 2-1 veel enne, kui Ilves jõudis väljakule tulla ja meeskonna kaptenilt. Oluline värav. Hooaja 6. Ja nagu rääkisime, üle 50 on karjääri jooksul tulnud ja väga tähtis tabamus. Ja Frolov on täna olnud kindel ja hea tegelikult. Nii mängu ehitamisel kui nüüd oluline värav ka. Jah, see Frolov ja... Ja ikkagi eemalt otse peale Allik ja... Nii, kas tekib tulevikule veel võimalus keskelt Ilves? Spurtis ka selle palli peale. Nüüd on 3 lisaminutit täis. Ja õige pea ja Kristo Tohver juba lõpuvilega annab, nii et... Raskelt see Paidele tuli, aga see võit tuleb ja 3 punkti tabelisse.